aussi Ursidie qu'on enterra ta tante Sémélé. Zeus la foudroya avec son mari, tandis qu'elle accomplissait le devoir conjugal sur son autel sacré. Mais mon frère, le roi Panthée, a défendu qu'on approche de cet autel. Ce que ton frère ignore, que les dieux le protègent, c'est que Sémélé était enceinte de Zeus, le roi des dieux, le maître du ciel. Il a recueilli son fils dans sa cuisse, achevant sa gestation. Un dieu est né de sa cuisse. Et ce dieu-là, c'est Bacchos. Que veux-tu de moi, Ino? Pourquoi m'as-tu amené dans ce lieu défendu? Maman sera furieuse. Je t'ai amené ici pour te convaincre de faire un sacrifice à Bacchos, le fils de Sémélé. Quel sacrifice? Nous devons verser la moitié de ce vin sur l'autel et en partager le reste entre nous. C'est un étrange dieu qui veut qu'on soit sous. Ce dieu en veut terriblement à notre famille. Comment ne pas en vouloir à notre famille? Panthée surtout, qui ne reconnaît pas son culte et refuse qu'on fleure la tombe de Sémélé, court un grave danger. Qu'il soit foudroyé par Zeus lui aussi, cela me va bien. Ursidie, comment peux-tu dire cela de ton frère? Pourquoi lui vouloir tant de mal? Tu l'aimais pourtant. Ursidie, confie-toi à moi. Si tu savais comme tu m'es chère. Maman? J'ai craint le pire, Ursidie. J'ai ameuté la ville. Interrogé tout le monde. J'ai demandé si on vous avait vu. Aurais-je pu songer que vous étiez en train d'effreindre une loi de la ville? Aurais-je pu songer que vous braviez mon fils et notre roi? Panthée ne respecte pas la mémoire de Sémélé. Sa loi est-elle supérieure à celle des dieux? Mon fils parle avec les dieux. Zeus a puni Sémélé. Ainsi Panthée punit aussi Sémélé. Les Ursidie en dehors de cela. Ta fille est invisible. Tu ne vois que ton fils. Écoute, Ursidie. Écoute le serpent parler par sa bouche. Du vivant de ta tante Sémélé. Crois-tu qu'elle se souciait d'elle? Reproches, critiques, rumeurs. Il n'en épargnait rien. Elle était jalouse. Sémélé était si belle, si fière. Tu crois qu'elle t'aime parce qu'elle te flatte? Mais prends garde à ce qu'elle ne te haïsse pas comme elle a hissé Sémélé. Tu dis cela sur l'autel de sa mort. Je le dirai devant Zeus car cela est vrai. Cet enfant qu'attendait tant de Sémélé, il vit. C'est un dieu. Bacchos! Bacchos! As-tu perdu l'esprit? Nous devons verser la moitié de ce vin sur l'autel et en partager le reste entre nous. Où as-tu pris ce vin? Inon, tu l'as dérobé à notre vieux père. Père souffrira moins de perdre son vin que sa famille. Insensé, je n'ai jamais entendu parler de ces dieux. Le fils de Sémélé. Le fils de Sémélé est de Zeus. Tu cauchemardes, Inon. Tu perds l'esprit. Donne-moi cette amphore, Ursidie. Mais arrête, maman! Tu exèques la colère des dieux, Agapé. Il n'y a pas de Bacchos. Le rite est accompli. Nous devons boire. Folle, tu as déjà trop bu. Bacchos. Mais nom de mon père, tu m'invoques, et de
Oh! Oh. Hop! Quel colloque! On me prie, et ici, qui l'eût cru? A-t-on au moins un verre? Point de vin? Tout cela par terre, mais enfin! Tout cela renversé, pourquoi faire? Comment pourrons-nous boire à présent? Ça l'affaire, je dis. Maintenant, s'il vous plaît, dites-moi, il en reste. Ouais. De goût, oui. Bon, qu'est-ce que vous voulez? Finissons. C'est toi, Bacchus? Bah oui, c'est moi, pas Apollon, fi. Oh, la barbe, celui-là, ce crétin, il se lève à 6 heures au matin, et fringant, et content, et souriant, pour faire du cheval sur son char, promener son soleil, ce braillard qui brille, qui crie et qui réveille. Mais tu n'es... Tu n'es pas... Grand. Non? Mais... Musclé. Oui. Je ne suis pas Arès, ni Hercule, mais si je me fâche, l'on recule. Ma colère, on la craint, à raison. Oh, Bacchus! Pour toi, j'ai initié ces deux femmes à tes mystères. Et il te remercie. Maintenant... Le Tirce, je vous en fais présent. Prenez-le, c'est cadeau pour vous trois. C'est un bâton orné de lierre. Ce bâton, Agavé, tu vas voir, est magique et contient mon pouvoir. Il peut vaincre un cyclope enragé et sauver une ville en détresse. D'une armée déceler les faiblesses, écraser les hoplites et les lances. Sur la mer, condamner des navires et des rois, renverser les empires. Grâce à lui, les hommes te respectent, n'étant plus que de simples insectes qui craignent pour leur vie. À raison, car tes coups ont la force d'Achille. Prends-le donc, cesse d'être fragile, défais-toi de ces hommes orgueilleux. Ursidi ne prend pas ce Tirce. Que ce cri, autre nom de Bacchus, nous rallie. À présent, tu dois quitter ce toit, ce foyer qui n'est plus rien pour toi.
C'est ainsi que ma mère abandonne son rôle. Elle, c'est respectable, nous trahir de la sorte. Mais je les punirai, je les amènerai au sein de leur foyer pour servir leur mari. Quant à leurs décideuses, j'en ferai des esclaves qui tisseront pour moi. Cela fait plusieurs jours qu'Inno est parti là-bas. J'espère qu'il ne lui est rien arrivé. Je l'espère aussi. Te plais-tu mieux ici? Oui, bien mieux. Pourtant, on ne le lit pas sur ton visage. Que te manque-t-il? Je ne sais pas. Ton frère te manque? Non. Moi, il me manque. J'ai vu. Nous avons besoin de son appui. Tu as besoin de son appui. Surtout depuis que papa n'est plus là. Je suis comme invisible. Nous avons toutes besoin de son appui. Il règne sur la ville. Si se déclare contre nous, c'est la guerre. Mais il ne le ferait jamais, n'est-ce pas? Pourquoi parlais-tu si souvent contre lui? Où vas-tu? Reste ici. Réponds à ma question. Je ne me répéterai pas. Vous étiez jeunes. N'as-tu jamais pensé que vous allez peut-être tous les deux responsables?
Tu n'as rien à dire? Non. As-tu fini? J'ai l'impression que tu ne m'aimes pas. Je suis Bacchos, le dieu des plaisirs. Gloire à Bacchos, le fils de Sémélé! Gloire à Bacchos, l'enfant et le maître de Thèbes! Nouveau dieu, il vient dans sa patrie! Il voulait retrouver sa fratrie. Mais sa mère Sémélé, lui dit-on. Et il mortait foudroyé! Et pourquoi? Parce qu'à 20 mortels, son mari a souillé son hôtel. Ino, regarde! Le roi Zeus, profitant d'une absence, honora de sa sainte présence Sémélé, la chanceuse mortelle. Il se languit, brûla d'amour pour elle. Mais le mari rentrant, fou de rage, désira réparer cet outrage. Jaloux du roi des dieux, l'imbécile profana sa femme trop docile, commettant sur l'autel de ses dieux l'inconscient un crime périlleux. Mère aurait refusé si mes tantes avaient eu leur palabre infamante. Quoi? Tu refuses à ton mari ta couche? Sémélé, tu le trompes et le quittes? Ton mérite est bien bas! Lui disais-tu, Ino? Et ma mère aux tourments infernaux dut faire face seule. Ô infâme, femme liguée contre une femme. Mais mon cousin Panthée, sans douleur, lui causa le dernier déshonneur. Son tombeau et l'autel de mon père, délaissés, envahis par le lierre. Je reviens pour punir leur engeance et contre eux consommer ma vengeance. Moi, Ino, fille du vieux Cadmos, princesse et tante de Dionysos, ô grand Dieu, à présent t'appartiens. Prenez place dans le campement. Montez vos tentes. Partagez notre repas. Ce soir,
Si Bacchos le veut, nous nous retrouverons. Ton fils a promis de mater la révolte et de faire des bacchantes des esclaves qui tisseront pour lui. Mon fils rentre tout juste. Le changement est brutal. Il est furieux de voir les femmes de sa vie quitter son foyer. Donne-lui 1 semaine tout au plus. Il changera d'idée. Et ces femmes emprisonnées, et ces vœux terribles, les comptes-tu pour rien? Il a l'âme fière, l'invective facile. Il ne faut pas y prendre garde. Pourtant, sans l'intervention de Bacchos, des dizaines de femmes auraient trouvé la mort aujourd'hui. C'est par là qu'il verra que ce Dieu est puissant et mérite son culte. Maman! Es-tu sourde ou es-tu aveugle? Quoi? Tu lui trouves des excuses parce qu'il est ton fils? Il est encore notre roi. Hélas, nous sommes malheureux si Bacchos t'a choisi. Le Dieu se joue de nous. D'abord nous libérer, puis voir notre libératrice ployer devant l'ennemi. L'ennemi? Tu parlais de ton frère. Mon frère, c'est l'ennemi. T'as vu ces femmes? Est-ce que tu les as vues? Veux-tu que notre famille se déchire, Ursidi? Veux-tu que ce culte pacifique, cette communauté sans armes, devienne demain une bande de sauvageonnes, puant le sexe et le sang, tuant tout ce qui lui résiste? Abject, infâme et reine aveugle, qui vous son peuple à l'horreur et à la destruction! Ursidi, comment oses-tu dire cela à ta mère? Retire cela tout de suite! Je ne retirerai rien. Laissez-le faire! Agenouillez-vous devant Panthée. Vous ne valez pas mieux que lui. Je ne sais plus quoi faire avec Alino. Agavé, il y a quelque chose avec Panthée. Quand elle était petite, Ursidi l'aimait. Un jour, il y a quelques années, ils se sont fait mal en jouant. Ursidi provoquait. Elle voulait faire l'homme avec sa petite épée. Panthée n'a pas supporté et lui a fait mal. Je les ai séparés. On ne devrait jamais élever filles et garçons ensemble. Ça finit toujours mal. Je n'ai été élevée qu'avec vous trois, mes sœurs. Et regarde ce que je suis. Cela n'a rien à voir. Tu regardais trop Semélé? Oui, je la regardais trop. Elle était belle. Fais attention avec Ursidi. Mais je fais attention. Et je sens qu'il y a quelque chose avec Panthée. Quelque chose qui n'est pas normal. Qu'est-ce que tu sais de ce qui est normal entre un homme et une femme? Tu n'aimes pas les hommes. Je n'aime pas les hommes parce qu'ils font du mal et parce qu'ils sont laids. Et tu sers Bacchos. Quelle ironie. Je sers Bacchos parce qu'il ne m'oblige pas à me marier. Moi, je sers Bacchos parce qu'il nous protège. Toi, moi et mon fils. Mais ta fille, qui la protégera? L'orgueilleuse croit qu'elle n'a pas besoin d'être protégée. On ne peut rien pour elle. Il faut lui parler. Elle ne dira rien. Chez elle, tout n'est que silence et provocation. Occupons-nous du campement, Ino. Les autres nous attendent. Je viendrai tout à l'heure. Je suis épuisée. Dis à Ursidi que je lui garde à dîner. J'ai appris des choses singulières. Par tes yeux, je vois la sale affaire. Un frère qui fait mal à sa sœur. Au point qu'elle ne dise plus rien. Cher Ino, il nous faut son récit. Ce Panthée à l'âme bien rassis. Je veux voir ses méfaits sous son masque. Mais comment? Ursidi reste muette. J'ai l'épée tout de bois qu'elle avait. Sa version, nous l'aurons par ce pied. Comme je crains de l'entendre.
Je ne me confie qu'au silence. Il était là. C'est sa voix seule que j'attendais ce jour-là. Oui, j'aimais provoquer. J'aimais me battre en jeu. Je lui ai dit, Panthée, arrête de faire l'homme et fais-moi un baiser. Comme il me disait non tout en me faisant croire que j'en pourrais avoir, il me tenait pour lui, pouvait m'utiliser. J'aimais le défi et un combat singulier avec l'épée de bois. Mais il perdait toujours et me faisait la tête, me privait de baiser. Je me battais pourtant et ne voulais pas perdre. Mais il me fit un jour une boue de ritelle qui pendant des semaines, du moins j'ai l'impression que c'était très longtemps, je n'eus aucun baiser. Peut-être qu'il n'en voulait plus du tout. Savais-je? Pour le tester, je vends le provoquer un duel. Si je gagnais, j'aurais mon baiser. Il sourit. Et si tu perds? Je lui laissais le choix. Embrassez-moi ou pas. Il acceptait les termes. Mais à ce moment-là, je ne veux pas gagner. Je veux de la tendresse. Je donne tout le change. Pourtant, je fais semblant. Je laisse l'occasion et je me défends mal. Je veux le voir gagner et connaître mon sort. Levait-il son baiser? Je fais durer un peu. Puis, je laisse l'épée frapper sur mon flanc gauche. Et il sourit. Enfin, j'étais tellement heureuse. Pourtant, il continue et je perds l'équilibre. Il arrive sur moi et m'enlève l'épée, tandis que la sienne compresse ma poitrine. À présent, ma petite sœur, nomme-moi donc ton maître. Je refusai. Furieux, il appuya le bois, écrasant mon sternum. Je t'ai vu, tu m'as laissé gagner. En plus d'être insolente, tu veux m'humilier, mais tu n'auras pas le dernier mot. C'est vrai, je ne lus pas, car sa main libre a relevé tout mon chiton, et il a foncé au creux de mes entrailles, comme je préférais que son épée m'étouffe. Je criais, je pleurais, mais personne attendait que le silence. Je cesse. À quoi bon? J'attends juste. Est-ce que j'allais mourir? La honte ne tue pas plus que la tristesse. Je suis vivante donc, et dedans je suis morte. Je me relève, alors je pars sans un mot. Lui non plus ne dit rien. Quand je parle à maman, elle m'écrit déçue. Nos jeux sont trop violents, il faut arrêter ça, on n'est plus des enfants. Pour cela, c'était vrai. Cet enfant était morte. On m'a gardé l'épée, me sépare de lui. Il devient roi de Thèbes, et moi, je me dessèche. Ursidi, Et non, tu m'as entendu. C'est moi qui t'ai entendu. Bacchos! Je vois tout par ses yeux, Ursidi. Ce qu'il me faut savoir, tu l'as dit. Je tant de honte, tant de rage. Ne me plains pas, Bacchos. Ne me plains jamais. L'épée est dans ma main, plus contre ma poitrine. Je connais ta valeur. Te venger, je le puis, non sans ces flux de sang, car Panthée est loin d'être innocent. Comment? Dis-moi comment? Si tu peux, malgré ton préjudice, pour lui rendre une saine justice, ta tribu régnera bien heureuse. Mais sinon, dans la voie ténébreuse où tu t'engagerais, la vengeance, tu n'auras toute ton existence pour les tiens qu'une vie de violence.
Bacchos! Bacchos, reste! Bacchos! Ursidie. Tu es toute proche. Bacchos parlait par ta bouche. Tu ne te souviens pas? Tu es si belle, Ursidie. Tu le sais, n'est-ce pas? Je sais que tu le penses. Je suis mauvaise. Non, tu n'es pas mauvaise. Je veux du mal à ma mère et à mon frère. Je veux qu'ils meurent. Je te comprends, Ursidie, c'est normal. Surtout après ce qu'il t'a fait. Et Agavé qui ne t'a pas cru. Quoi, pas cru? Ino, ma chère Ino, elle m'a cru, mais elle n'a rien fait. Elle n'a rien fait. Son rêve, c'est que nous nous réconcilions. Elle n'a rien fait. Il faut qu'elle répare son injustice. C'est inutile. Reste. Ne pars pas. Reste. Je ne veux pas. Je ne veux pas être une mère pour toi. Seul tombe bien, je ne veux pas de mère. Je suis ta tante, Ursidie. Les bacchantes font-elles la différence? Je vais voir ta mère. Ino, reste! Ça sert à rien! Ça sera terrible! Elle va te chasser! Ça sera terrible, Ino! Ino. Je priais Bacchos pour qu'il te ramène, toi et ma fille. L'as-tu vue? Elle est rentrée au camp. Tant mieux. Tu es couronnée? Oui. Notre sœur Otonoé a organisé une cérémonie. Aux yeux de tous, je suis maintenant la maîtresse de Bacchante. Les griffes. Elles ont été forgées par l'une de nos compagnes. Elle dit que c'est une arme qui convient mieux à la femme. Le glaive est trop viril. Elle a raison. J'ai toujours détesté les épées. Tu as quelque chose à me dire, Ino. Ursidie a été violée. Panthée est le responsable. Tu parles de viol au sein de ma famille. De notre famille. Toi, tu ne fais pas partie de notre famille. Quoi? Comment peux-tu dire ça? J'ai vu comment tu regardais Ursidie. C'est toi qui veux abuser d'elle. Tu accuses Panthée de tes vices. Ursidie m'a raconté ce qui s'est passé. Où t'a-t-elle raconté cela? Sur l'oreiller? Je n'ai rien fait de la sorte avec Ursidie. Mais ça ne tardera pas. Car tu en meurs d'envie. Écoute-moi. Je t'en prie. Panthée ne peut pas rester roi après ce qu'il a fait. Bacchos ne le tolérera pas. Tu souilles le nom de notre dieu langue de serpent. Je te bannis. N'approche plus jamais de ma fille. Si tu n'écoutes pas ta fille, elle fera quelque chose de terrible à Gavé.
Insulte-moi, traîne-moi dans la boue tant que tu voudras, mais je t'en prie, écoute Ursidi. N'ose plus jamais prononcer son nom. Pars, Inor! Si jamais tu reviens ici, je te tuerai! Imbécile. J'ai tout essayé. J'ai tout subi. Il ne faut ni essayer, ni subir. Il faut faire. Comment aurais-je pu faire? Elle a mis sa griffe de fer sous ma gorge. Intéressant. Que voulais-tu que je fasse? Je n'allais quand même pas la tuer. Ma mère est sourde et aveugle. Quand le sang ne répond pas, il faut qu'il coule. Tuer ma propre sœur? À ton premier mouvement, elle n'aurait pas hésité. Quand je pense qu'elle m'a exclue de la famille. Juste ce que j'attendais. Ursidi, arrête! Elle m'a défendu de t'approcher. C'est vrai. Que fais-tu là? Va-t'en. Tu me parles. C'est interdit. Ursidi! De quoi te plains-tu encore? Tu n'es plus de la famille. Café avait raison. Je suis une incestueuse. Comme tu es belle, Ursidi. Envahis-moi. Fais vibrer mon corps de tes tambours. Tu es belle, Ursidi. Qu'y a-t-il? Non, pas comme ça, je ne vais pas comme ça. Mais hier, pourtant. Hier, c'était hier. Laisse-moi venir à ta place. Je sais pas, ça m'inquiète. Il faudrait peut-être mieux en parler. Tu parles toujours trop. Et j'ai très envie de toi. Va-t'en, va-t'en vite. Ursidi, tu es là. J'ai cru que tu étais... Parti? Non, je suis toujours là. Tu cherches ceci? Attention, tu vas te blesser. Il te faut des gants pour te protéger. Sans cela, en combat, les lames risquent de te couper les veines de la main. Il ne faut pas saigner un combat? Pas inutilement. Elle me plaît. Mes sœurs! Bacchos m'est apparu en rêve.
Nous avons été trahis. Le roi Panthée est soutenu par notre reine-mère. Son nom, vous le connaissez. C'est Agavée la traîtresse. Elle a refusé de lancer l'assaut contre Panthée, l'ignoble roi, le tyran, le violeur d'Ursidi. Comment a-t-il pu, l'ordure, sa propre sœur? Nous allons le traquer, détruire son armée et le mener au Cithéron pour le jeter à la fureur de Bacchos. Pourquoi ne pas le tuer en même temps que son armée? Notre dieu Bacchos veut qu'Agavée de sa main élimine Panthée. La traîtresse, saisie par son pouvoir, dévorera son fils sans le voir. Quant à nous, ces fidèles servantes, nous mènerons le roi au Bacchante. Soldats! Je vous le dis, vous aurez vos épouses! Mais au défi, nous allons lui répondre et le sang coulera! Les meilleurs guerriers grecs iront à Cithéron récupérer leur part! Aux armes, soldats! Et transpercez Bacchante! Qu'est-ce que ça veut dire? Attaquez! C'est quelque chose! Allez-y! Allez-y, défendez là! Oh. Honte à toi, Panthée! Honte au prince de Thèbes qui fout le pied Dionysos! Ne touchez pas! Gardez la distance! N'approchez pas! Attention, n'approchez pas! Reculez! Que désire votre dieu? Le pauvre en femme? Bien mieux. J'aimerais bien voir ça! Ces bestioles d'orgie! Crois-tu qu'elles jouissent, vos femmes, au Cithéron? Toutes les 5 minutes! Crois-tu qu'elle vous trompe là-bas? 10 garçons par jour! Nous n'avons pas seul! Un bon vaut mieux que 10 mauvais! Tiens, sur des c'est bon, il y en a un dans l'eau. Non, c'est pas grave, il nous reste les femmes! Horreur! Voilà encore l'effet de ce dieu! Comme j'aimerais pouvoir les surprendre et les punir de leurs vices! Et pourquoi ne le pourrais-tu pas, Panthée? Leur tirse maudite repousse nos soldats! Oh, c'est que tu emploies la force! Faut se montrer plus malin! Dépose ton épée et prends une robe. Moi, m'habiller en femme! Tu veux me débaucher, serpent? Tu veux me posséder comme tu possèdes ma tante? Si tu viens en homme, elles te tueront. Tu dois venir en femme. Vous me tentez. Et vous croyez que je jouerais cette farce ridicule? Tu n'es pas curieux de nos mystères? Tu connaîtras novice pour mieux nous condamner. Peut-être sous ce déguisement. Prenez bien garde à vous. Je saurai vos mystères. Quelque chose te préoccupe? Ino se prépare à nous attaquer. Plusieurs des nôtres l'ont rejoint. Les traîtresses à l'élu de Dionysos doivent mourir. Je suis d'accord, Ursidi. Et j'ai trop longtemps toléré celle-là.
Que se passe-t-il? Qui regardes-tu? Panthère, il est là, il est venu, ce scélérat se rebu en femme. Non, Yorsidi, c'est un lion. Mais non, mais regarde, c'est pas tes maman. C'est un lion, te dis-je, et il court au milieu des bacchantes, il faut l'arrêter. Mais maman, où vas-tu? Maman, reste. Oh Dionysos, est-ce une de tes énigmes? Ah, ces maudites bacchantes! Regardez-moi ces débauchés! Ils sont où? C'est pas possible! Ah, je les entends à la télé! Ah. Ce lion ne blessera plus personne, et sa chair nous nourrira. Dépêcez-le! Laissez-moi, créature infernale! Lâchez-moi, non! Lâchez-moi! Maman! C'est moi! Mon fils! Maman! Maman, aide-moi! Merci, merci. Il méritait bien pire. Oh, Dieu cruel. Tu ne connais pas la justice. J'ai fait ce que tu m'as demandé. Pourquoi me punir si cruellement, Bacchos? Pourquoi me faire tuer mon fils? Je t'ai écouté. Je t'ai obéi. C'est là ton offense, maman. Bacchos nous incite à braver l'interdit, à lui tenir tête, à accomplir nous-mêmes notre destin. Tu n'as fait que t'en remettre à lui, comme tu l'as fait avec Panthée. Et c'est pourquoi Bacchos t'a affligé toi, et toi seul. Comme Yorsidi. Ta partie est égale. Il t'a ôté ton frère en se servant de ton bras. Je s'aimais qu'il mourût par mon bras, mais j'étais seule à n'y pas prendre part. Tu étais donc consciente et tu as échoué à le sauver.
J'étais consciente, je n'ai rien fait. Sauvage. Barbare! Tu as voué ton frère à une mort atroce. Tu n'as rien fait. Je crois que toi aussi tu n'as rien fait quand il m'a violée. Oui, tu peux pleurer, maman, car ton crime envers moi est 1000 fois plus grand qu'envers ton fils. Mais Panthée, lui a droit à des larmes et moi, juste au silence. C'est ainsi que se conduit une mère indigne et un mauvais souverain. Regarde la traîtresse de nos montirs. Sois satisfait, Tino. Tu vois ce que tu as fait. Tu as détruit notre famille. J'irai aux enfers à retrouver Panthée. Et toi, tu viendras avec moi. Je ne crois pas, non. Tu protèges la traîtresse. Non, je protège ma femme. Oh, femme féroce bacchante. Tu as tout d'elle à présent. Tu n'as plus rien de moi. Je renonce à ce dieu de malheur. Il n'a apporté que fureur et destruction. Tu profanes Bacchos et devant son autel, mais tu as envoyé sa mère s'émêler à la mort. Silence, incestueuse! Tu peux faire taire ta sœur, mais le Dieu, s'il veut, parlera. Bacchos. Oui, tu l'as bien nommé, Agavé. J'ai fait tuer ce tyran sans remords, mais il faut pour maman plus encore. À présent, mon Nino se réveille. Qu'ai-je fait? J'ai ouvert, déchaîné tes penchants. Tes désirs se changeaient en torrents. Violence, jalousie, inceste, désormais sont tout ce qu'il te reste. Pardon pour se mêler. Pardon pour se mêler. Ton tourment sera assez pour elle. Pour ta fille, en revanche, c'est à elle d'en décider. Souvenez-vous de moi, le prince des masques. Adieu! Autre crime, autre châtiment. Et les tiens sera l'exil. Sans avoir enterré Panthée après les rites. Ces restes nourriront les corbeaux. Quant à toi, si tu pars assez vite, je te laisse la vie sauve. Tu m'affronteras désarmé. Je n'ai pas besoin d'armes. Je te laisse 10 secondes. 10, 9, 8. Je ne bougerai pas. Jamais de courage, mais une pointe de témérité. 7, 6, 5, 4. Je ne partirai pas. C'est dommage. 3, 2, 1, 0. Agafé, non! Dieu, mon fils! Ton fils! Encore
Pitié! Pitié. Est-ce que t'en as eu pour moi? Est-ce que t'en as eu pour moi? Arrête! Arrête! Je t'en supplie, arrête! Pleuras-tu le genou, Inna? J'ai choisi d'être seule, et le suis à présent. Mon nom est le linceul qu'attendaient mes parents. Bacchos m'a révélé, mais c'était mon destin. Je me suis rebellée, elle était son pantin. Mon peuple, désormais, n'obéira qu'à moi. Ne passera jamais sous une tierce loi. Même si mon armée dans les combats excelle, ma seule renommée sera universelle, me vénérera ainsi qu'une déesse. Bien, on subira ma foudre vengeresse. Seule, je conduirai toutes mes combattantes, tandis que je serai maîtresse des bacchantes.